هاد الدرس هذا غادي نشوفو la définition et la composition des capitaux propres، اشنا هو راس المال الخاص والمكونات ديالو، comptabilisation du capital social، notion de frais de constitution، comptabilisation des frais de constitution. وهذا الشيء كامل كيتعلق براس مال الشركه. الى الله غتبدا الشركه، donc راس مال الشركة ممكن يكون en monnaie، الفلوس، ممكن يكون matériel. ال capitaux propres كيتكون من ستة les rubriques. ال capital social كيرمز له ال plan comptable général، كما شفنا في ال plan comptable قبل، 1111. هاد le capital هذا كيكون en créditeur، كيكون في le crédit. الا غتكري الشركة كيكون في ال crédit، وال débit كيكون فيه la banque، كيكون فيه la banque ولا la caisse. وهاد المساهمة هادي اللي capital، كيف ما قلنا، يا اما كتكون monétaire، بالفلوس، يا اما en nature. حنا غنشوفوا la comptabilisation ديالهم en deux. هاد les compléments d'apport هما المساهمات الاضافية اللي ما كاينش في ال capital. ال rubrique الثالثة هو l'écart de réévaluation، كيتسمى الفرق الناتج عن اعاده تقييم الممتلكات. la quatrième rubrique هو ال partie de bénéfices devant être mise en réserve، يعني كل عام كناخذوا واحد ال pourcentage، هادشي تشوفوه من بعد، باش كنردوه réserve، وممكن نديرو autres réserves، plusieurs réserves، وهادشي كيكون من الشركاء، les associés. وكاين ال report à nouveau، الارباح المحتجزه، كيتسموا الارباح المحتجزه. ال report à nouveau هو كيبقى الا مازال ما تفرقوا les dividendes، الربح مازال ما تفرق، كيبقى في report à nouveau. وكاين ال résultat net non affecté، وهو صافي الدخل، يعني الربح اللي مازال ما تفرق. دابا غادي ندوزو la comptabilisation ديال ال capital social. كاين deux choses كما كتلاحظوا هنايا، soit cas d'apport en numéraire، يعني بالفلوس، او لا cas d'apport en nature. donc la comptabilisation ديالو كنديرو le crédit 1111 في الكريدي هو، وكنديرو la banque في ال débit، donc la banque دخلت ليها 1000. والا كانت en nature كنديرو la classe 2، داكشي اللي جاب السيد، الا جاب matériel de transport، جاب طوموبيل، جاب matériel، جاب اللي جاب، donc كنديروها في ال débit، و le capital كيكون في le montant ديالو 1111 في الكريدي. ودابا غادي ندوزو للمصاريف. هنا notion de frais de constitution، هنا عطاوهم لينا بال détail، ولكن في الحقيقة كتكون facture وحده، واحد la facture ديال ال comptable هو اللي دار لك la création ديال الشركه. وغادي نشوفوا طريقه la comptabilité ديال هاد les honoraires هادو. donc كيف ما كتلاحظوا هنايا، بالنسبة la comptabilisation des frais de constitution سهله، le compte 2111 frais de constitution، le montant كيكون débit، و la banque الا خلصناها par banque 51 41 في الكريدي. هنايا ما درناش TVA حيت هذا غير exemple كيوريو لينا، اما normalement كتكون ال TVA 20%، كتمشي مع ال TVA في la réalité. donc هذا ال modèle de comptabilisation هذا هو journal ديال les exercices، ديال التمارين ديال القرايه، ولكن ال journal ديالنا حنا كيف ما déjà وريتو لكم، donc ال journal ديالنا كيكون على هذا الشكل، opérations diverses. هذا هو ال journal ديالنا بحال هكا كيكون، donc كيكون فيه le compte général هنايا. donc voilà، هذا هو ال journal في la comptabilité في la réalité. donc هذا هو ال journal، فيه le jour، la date، فيه ال référence، numéro de compte général، وفيه libellé و date d'échéance و débit crédit. هذا هو ال journal في الحقيقه، ولكن في التمارين و les exercices هكا كيكون. donc le libellé ها هو، la date ها هي، هنا le compte ديال plan comptable هكا كيكون، débit crédit، c'est la même chose، بحال بحال. مع gestion تقدر تعلم من الدار.